Apakah kalian pernah bertanya-tanya, mengapa tabung mixer truk molen selalu berputar, dan apa saja komponen yang ada di dalamnya? Ketika dalam perjalanan, mixer truk molen akan selalu berputar, karena di dalamnya terdapat bilah-bilah spiral yang berfungsi untuk mengaduk adonan beton, agar campurannya tetap merata. Juga menjaga adonan beton, agar tidak mengering sebelum sampai di lokasi proyek. Jika mixer berhenti berputar, maka adonan beton akan mengendap dan mengeras, sehingga menciptakan masalah besar, karena membersihkan mixer yang tersumbat beton kering adalah pekerjaan yang sangat sulit. Diperlukan alat seperti hammer drill untuk membongkarnya, bahkan tak jarang menggunakan bantuan alat